tidak dipakai, sedangkan tempera bawanni ki iyede, tempera bawanni. Matu dipacadi, matu idi pematu pacadi ditanai. Apa? Oh, Maccolo, welcome Maccolo, andala kuladde, welcome. Ngikiring ka kue dulu. Ayo, jangan lupa dipampa layarnya, dipampa layarnya di supaya banyak penontonnya Inang Jo, ya. Pandi, thank you, thank you, terima kasih. Halo. Bang Pandi, aduh, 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 aduh. Abang Pandi, kabarnya lo gimana, bro? Lo kan jokka, de nulle apa lari oto ya, dulu macet ko ji, sincok na deh. Lo udah mandi? Apa belum, bro? Pai mama dui, cuma peti toki pale di uti, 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 cuma peti toki pale nawe, wasa kita suki. We, wasa kita suki. Pappada mota kapale to peddi ki di uti di, uti, uti. Apa ima? Ngatu me. Iye, macello, macello. Welcome. Pak Imam. Diapungi ke Pak Imam. Sincona le. Awe, wasi ya benarung. Nirwangi wasi ya benarung. Ini nanro pale benarunna we, kamase. Yo, kelalu ki. Pak Imam. Diapung. Ayo, modern pelalut tuh. Yo. Astagfirullah. Magi, Tri? Halo, assalamualaikum, Pak Imam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, Nismayanti. Turun ka dulu, nah. Diapung ke rumah. Masalahnya gua nggak pakai baju, Abang Pandi. Yo, nggak usah. Nggak usah lah. Baju, de' baju. Kita nggak, ya dua baju nakenai ka, de' to kebetikeng. Dulu kakak, ini Sumayanti. Maksudmu Pak Mantri? Jangan apa, jangan merukan. Iya, Pak Mantri. Bacot lu. Kamu nanya? Oh, kamu nanya. Pateppu-teppunya lagi libur, lagi libur, pateppu-teppuna libur. Tetap cepani episode 53, yuk. Gua mandi dulu ya, bro. Ntar saya gabung lagi. Ya udah, kalau gitu kamu permisi aja. Nggak usah turun. Andi mana, seharian kan ndak pernah nih, baru kan masuk nih, ndak pernah kan ketemu sama Pak Komandan. Ndak ada juga cas HP-ku, Bu Bos. Boleh, boleh, boleh syuting undangan, Bro. Ntar saya gabung, saya pamit dulu ya, Bang, Abang. Bu Bos. Ya udah. Oke, oke. Ya udah, ya udah. Oke, teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam, Bang Fitri. Abahku ya, abahku cocoli ya monro ke rumah ti mabbahasa Indonesia maneng. Udah 10. Udah kena lisu. Maceki dia ke, Bang? Ke sini jelek dia, dia na tama hutan na pino. Kona bali sudah pino. Hai Zaki, welcome. Massumpajang ka Bapak Ima Sherly. Iya, na cakka mette, Nirwana cakka mette, maruka ladde ka gerena naseng. Jadi lebih pe mamekko kawe, matinro kamangi. Magelli, magelli, Pak Imam. Iya, welcome Saki. Oh, Saki andalakku ladde, Saki. Weh, kemana Saki andalakku ladde. Mane Pak Ketua pale? Pulangi. Ina mawadda war rahmah. Ai, oh, si Putra. Engka muka Andi Serli Putri, Serli Putri. Apa Ima? De makkelinga Saki. Oh, Saki, selamat datang Saki. Weh, wase weh, Saki. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Putra. Kasih itu nak kasih adek. Kardi. Ibu rumah Andre itu? Oh. Oh, Saki, diganti pos mo ketudu, jadi dipakai. Oh, kalau kamu apa biti paus? Sang, Tri. Iya. Iya. Kirimkan nomor rekening, Mas, Sang. Kedil, kirim. Wih, lasti. Wih, pengakna. Nomor rekening juga kan, Nirwang? Iya, Nirwang ya nomor. Iya, rekening nukku na, Nirwang. Mandi di voucherku ya na, voucher. Voucherku ya na. Ya, kirim mana nomor rekeningmu? Ya, voucher listrik ya. Iya, sekalian. Alat tu voucher, alat tetanggamu. Lo ceddi BTN. Iya. Pokoknya siaga ko si blok. Kada mana muka. Kecapu listrik. Iya, blok itu si blok, Kak. Luas rupet tu. Arab tu gie. Engkang kena foto sugie, liwa kan, kan tempona mabbicara, weh, itu sugie. On cam ki je, Pak Imang. Ya, no ka dolo. No ka dolo, sampai Cina. Fitri, kakak di kemarain di Fitri. Oh. WA ka rekening mana? Iga Nirwan, iya. Pak Imang. Fitri. Cinampe bawa, cinampe bawa, lo mama banking, telu banking, ketelu kiringan anu. Hai Fitri Ramadhani. Nono, tu Fitri. Deh. Ndak. Utaja Pak Ketua, utaja Pak Ketua. Mata-mata bagi nama tu Pak Ketua, boleh be banu deh. Ale. Pokok terlalu toni ajunna. Deh, terlalu ajunna. Berarti engka ro ku bolaku ro Pak Ketua. Oh, bakku pusing. Peddi ulukku bali. Olo, olo ko Pandi. Ino ko pabbura Pandi, ko lo peddi ulu, ino ko bodrek. Melasa mano ko tak keturu. Tuli deh, makasih mappena dikku sesso siwenni deh.